11e vision. À chaque acte criminel de ce lugubre drame, les visages des dieux montraient leur joie infâme. On lisait sur leur front, moite de cruauté, que la douleur humaine était leur volupté. Et plus ce jeu féroce outrageait la nature, plus l'applaudissement égalait la torture. Des battements de main, la salle s'ébranlait. Du féroce Namphède, le front seul se voilait. Distrait, sur les yeux la paupière abaissée, il roulait dans son front quelques lourdes pensées. Son empire glissant lui pesait dans la main, et son règne d'un jour penchait sans lendemain. Montez, se disait-il pendant l'horrible fête, montez de ruse en ruse à ce sublime fait. En équilibre ainsi mon pied, s'y tiendra-t-il? À de telle hauteur, tout vent est un péril. Sous l'adoration, tout œil cache l'envie, tout haine mesure et dévore ma vie. J'ai calmé jusqu'ici ce flot d'ambition, en jetant une proie à chaque passion. Dans les plaisirs nouveaux, ma ruse les vôtres, j'ai, pour les amortir, opposé l'un à l'autre. Et, comme d'une voûte en butant les parois, l'architecte soutient par le seul contrepoids ces grands blocs menaçants suspendus sur le vide. Je marche en frémissant sous la voûte perfide de haine, de complot et de rivalité que soutient un moment ma seule habileté, mais dont un seul regard, un seul mot, un seul geste, détachant une pierre, entraînerait le reste, et sur mon édifice écraserait mon front. D'obéir à mes lois, tous ils s'empresseront, tant que, tenus par moi dans une ardente lutte, ils craindront, moi tombant, de tomber de ma chute, qu'ils croiront de mon règne avoir chacun leur part, que leurs ambitions me feront un rempart, et que, pour m'assurer leurs bras et leur service, j'aurai plus d'aliments qu'eux-mêmes non de vices. En endormant ainsi leur désir assouvi, j'achète d'un forfait chaque heure que je vis. Mais leur instinct de sang, leur soif de tyrannie, à la fin, je l'avoue, épuise mon génie. Ils ont plus de désir que leur cœur de forfait. S'ils s'éveillent un jour, du repos s'en est fait. Si d'espoir en espoir et d'orgie en orgie, je cessais d'enchaîner leur brutale énergie, mon trône sous leurs pieds croulerait en débris. Déjà de ma grandeur ils marchandent le prix. Déjà, sous le respect masquant leur insolence, de sourdes factions trament dans leur silence. Des coups d'œil, des sourcils, d'obscurs chuchotements, d'un pouvoir qui s'ébranle intime craquement, m'indique qu'il est temps, sous cette onde dormante, de remuer du doigt la vase qui fermente. Si je ne veux laisser le miasme mortel s'échapper pour ma perte et gronder sur l'autel. Azrafiel, lui surtout, m'inquiète et m'ombrage. Je ne sais quel dégoût obscurcit son visage. Les dieux inférieurs tremblent tous devant lui. Il serait mon vainqueur s'il n'était mon appui. Contre ces attentats, son vice me protège. Son imbécilité se prend vite à tout piège, pourvu que des soupirs l'y fassent trébucher. Par un nouvel appât, tâchons de l'allécher. Aux mains de la beauté, mettons sur lui les rênes. Jetons pour l'enflammer ce charbon dans ses veines. Il ne tentera rien tant qu'il espérera, ce poison subtil tant qu'il s'enivrera. Vil marchepied du trône où sa mollesse aspire, que ce chien ronge un os, il oublie un empire. Ainsi de sa grandeur Namphède cuvait le fiel, puis d'un regard oblique effleurant à Azrafiel, et feignant l'abandon d'une demi-pensée, en des âmes d'amis négligemment versées. Soutien de mon pouvoir, dit-il à haute voix, esclave d'un seul maître, oui, mais esclave roi. Le peuple, qu'agitait la voix de son prophète, va ramper quelque temps comme un serpent sans tête, qui fait frémir encore le poudre du sillon, mais qui remue en vain et n'a plus d'aiguillon. Le cœur de tout ce peuple était dans ses poitrines. Son venin dans leur sang meurt avec sa doctrine. Nous allons de leur sein, du coup déconcerté, extirper, jeter au vent la liberté.
et d'une égalité criminelle, insensée, jusqu'en son germe impie étouffer la pensée. Mais le germe infernal implanté dans le cœur, du pied qui l'écrasa, renaît toujours vainqueur. Pour l'arracher, de là, nos tortures sont vaines. On dirait que le sang le roule dans les veines. Il n'est de ce venin qu'un seul contrepoison. C'est l'abrutissement de l'humaine raison. C'est l'éblouissement de ces races esclaves qui leur fait à genoux adorer leurs entraves. Pour être plus grands qu'eux, tenons-les à genoux. Ne les laissons jamais se mesurer à nous. Dépassons-les du front ainsi que des idées. Que nos membres divins, mesurés par coudées, leur impriment toujours leur respect par les yeux. Tous leurs sens leur diront que nous sommes leurs dieux. Notre premier prestige est la beauté divine, mais depuis quelque temps cette force décline. De la nature en nous, je ne sais quel affront, presque au niveau des leurs abaisse notre front. À force des géants décroît avec leur nombre, des titans d'autrefois nous ne sommes qu'une ombre. La majesté du ciel pâlit dans notre aspect, et l'œil déçu commence à douter du respect. Les empoisonnements, les meurtres et la guerre ont éclairci les rangs des maîtres de la terre, tandis que de sa fange un peuple plus nombreux ose pour les compter lever les yeux sur eux, et du temple énervé que notre bras décime, avec étonnement voit décroître la cime. Tremblant qu'à cet aspect de dégradation, il n'entende plus tard la profanation, que notre abaissement ne lui soit une amorce, et qu'à notre faiblesse il ne sente sa force. Puis ce jour se levait jamais, malheur à nous, le poudre de nos pieds nous engloutirait tous. Et de la liberté l'audacieux génie ferait sur les tyrans crouler la tyrannie. Mais la fatalité, ce seul Dieu du plus fort, et surtout mon adresse écarteront ce sort. Les secrets du pouvoir sont audace et prestige, nous ferons à propos éclater le prodige. Nous éblouirons pour mieux les asservir. La nature a changé ses lois pour nous servir. Elle nous a livrés, dans sa magnificence, deux êtres où la terre épuisa sa puissance. Ravissement des yeux, chef-d'œuvre de ses mains. Beauté qui fait pâlir la beauté des humains, et dont le fier respect et la grâce suprême fait réfléchir d'amour les genoux des dieux mêmes. Sur l'autel où languit la superstition, exposons-les au peuple en adoration, que de nos majestés l'homme soit le symbole, que la femme par nous transformée en idole, et recevant ici l'encens de nos autels, soit la beauté des dieux révélée aux mortels. Contre de tels attraits le cœur même est sans armes. La persuasion coulera de ses charmes, et ce peuple, sur lui, la voyant resplendir, de toute sa beauté nous sentira grandir. Les applaudissements partirent de la tourbe. Mais ce n'est pas assez, continua le fourbe. Il faut dans mes dessins que cet être charmant, d'un prestige plus sûr, devienne l'instrument. Que ma bonté, l'offrant en espoir aux plus braves, la donne pour épouse à mes heureux esclaves. Qu'elle sorte de ces flancs un type colossal, où s'ennoblisse encore la race de Baal. Nous préviendrons ainsi que durant nous sommes, la race des géants tombe au niveau des hommes. Pour mon amour jaloux, je pourrais la garder, mais au vœu d'un de vous, je daigne l'accorder. Ma volonté sévère est l'empire du monde, si l'hymen d'un héros qui la rendra féconde. Des exploits glorieux pour mon trône entrepris, qu'elle soit pour lui seul et le but et le prix. Il se tue, enflammant la débauche engourdie, l'huile brûlante ainsi tombait sur l'incendie. D'astucieux projets perfides confidents, les géants renfermaient leurs pensées en dedans, approuvaient du regard, mais cherchaient dans leur âme, sous le poli du fer le tranchant de la lame. Cependant, comme à l'heure où s'approchent les nuits, les pâtres du désert assis au bord des puits, rappelant les chameaux de la plaine stérile, font passer devant eux leurs troupeaux qui défilent, tandis qu'à côté d'eux les nombreux serviteurs dénombrent les petits au maître des pasteurs. Ici du roi des dieux pour réjouir la vue, son peuple avili, l'innombrable revue, courbant sous un seul doigt mille fronts asservis,
y filaient lentement par les sacrés parvis. Sur le marbre où la foule avec respect s'appuie, ses pas silencieux ressemblaient à la pluie, qui, découlant sans bruit sur les feuilles des bois, à peine en fait frémir les sonores parois. S'étendant, serpentant comme une énorme queue, l'épaisse immensité se déroulait par lieux. D'implacables pasteurs, les sceptres dans leurs mains, menaient, en les frappant, ces longs troupeaux humains. Sérendib, de la voile les dénombrait, leur foule descendait, remontait, en ondoyant houle, que fait enfler sans fin le lit des océans, écume qui fumait au pied de ces géants. Leur avilissement, empreint dans leur posture, de leur profanateur révélait l'imposture. Ils ne redressaient pas leur front horizontal, comme un homme qui voit dans l'homme son égal. Leurs pieds ne portaient pas leur corps droit sur sa base. Comme la brute immonde qu'un lourd bas écrase, sous les verges de fer dont les bouts les frappaient, humiliant le front en passant, ils rampaient. On sentait qu'énervés jusqu'à la pourriture, ils avaient dans leur moelle abdiqué leur nature et descendu le vice à ce dernier degré où ce qui nous dégrade à nos yeux est sacré. Ils passaient, séparés en innombrables groupes, de vieillards décharnés d'abord d'affreuses troupes, vieux restes insultés, villes rebelles de troupeaux, dont les os mutilés perçaient souvent la peau. De noirs lambeaux troués, essuyés de vermine, par leurs mains retenues, laissaient voir leur ruine. Leurs côtes se comptaient sur leurs flancs amaigris, et les contours des seins, depuis longtemps taris, faisaient seuls reconnaître, à leurs ondes ridées, les mères sans enfants aux mamelles vidées. Comme le vent d'hiver chasse demi-fondu, de blancs flocons de neige aux fanges confondus, où l'arbre secouait les débris de ses branches. Ainsi se déroulaient ces 1000 toisons blanches, qui laissaient entrevoir des crânes dépouillés, et les vieux dos sans chair des corps agenouillés. Les dieux les bafouaient de paroles amères, sans penser que peut-être ils insultaient leur mère. Un œil cru à l'effroi les jugeait en passant. Dans leurs veines à sec on calculait le sang, et quand, à la longueur de sa morne attitude, au signe précurseur de la décrépitude, on jugeait qu'un vieillard, par la peine vaincu, pour servir et souffrir, avait assez vécu. Comme on traîne aux égouts des carcasses immondes, séparées des vivants, on le jetait aux ondes, et de leur poids humain averti par ses cris, les chiens sur leur rivage attendaient les débris. Par ceux qui s'avançaient au milieu de la vie, la troupe décharnée était bientôt suivie. Ces cruels pasteurs forts et rudes bétail, dévoués par le fouet aux sueurs du travail. Hommes, femmes, groupés, confondus pêle-mêle, comme le bœuf ou l'âne, ou la brute qui bêle, sevrés de ses instincts, de ses doux sentiments, des cœurs liés par Dieu délicieusement, ne connaissant entre eux ni fils, ni sœur, ni frère, pouvant fouler leur mère ou coudoyer leur père, sans qu'au fond de leur cœur la tendresse parlât, que la parenté du sang s'y révélât. De l'audace en leur cœur ne naissait de leur nombre, il semblait de leur corps vouloir rétrécir l'ombre. Ils étaient séparés au gré de leur tyran, selon leur aptitude en métiers différents. Les uns, le dos courbé, se couplant de lanières, traînaient les chars pesant dans les rudes ornières, ou, comme des taureaux saignant de l'aiguillon, fumaient sous le soleil dans le feu du sillon. Leurs corps déchirés par d'horribles supplices, les yeux reconnaissaient leurs ignobles services. L'habitude pliait leur tête et leur cou, et leur nuque gardait les traces de leur joug. Les autres, pour tailler ou pour scier les pierres, du marbre ou du porphyre excavaient les carrières, et, pour les soulever sous leur corps en piliers, écrasés sous les blocs périssaient par milliers. Bien des membres manquaient à ces bêtes de somme. Leur corps n'était souvent que la moitié d'un homme. Ceux-là, dressés par l'art à fondre les métaux, à ciseler le bronze, à tailler les cristaux, à forger en acier le glaive sur l'enclume, à tisser en duvet ou la soie ou la plume, à souffler dans les reins des vents mélodieux, pour enivrer de son les oreilles des dieux.
à nuancer du doigt sur les murailles peintes, pour leurs yeux enchantés de merveilleuses teintes, à donner, sous l'effort de leurs habiles mains, au marbre le visage et les contours humains, à lécher en rampant sous leur langue avilie, les pavés de leurs dieux la surface polie, à découvrir la perle, à recueillir l'encens, inventeur d'autant d'art que le corps a de sens. À ces travaux divers pliés par l'habitude, chacun de son métier conservait l'attitude. On voyait qu'avec soin ces êtres abrutis, en outils animés étaient tous convertis, et que sous leur tyran l'imbécile esclavage, et l'image de Dieu faisait un vil rouage. Il passait, squelette de la faim, l'instrument de leur art élevé dans la main. Les dieux les regardaient, foules immondes et grossières, comme le haut rocher voit passer la poussière. Distraits, d'un coup d'œil même, ils ne recueillaient pas cette adoration qui montait de si bas. Subalternes tyrans commis à cet usage, les dieux inférieurs les comptaient au passage. Par leur œuvre et leur nom, ils les connaissaient tous, mais quand ils leur parlaient, leur langue était des coups. Pour mieux dompter le corps, ils persécutaient l'âme. S'ils voyaient se former entre l'homme et la femme un de ces forts liens, un de ces saints amours, qui, pénétrant les cœurs, les joignent pour toujours, de peur que ce lien que la nature serre et fit naître les noms de fils, d'époux, de père, les arrachait la femme au bras de son époux, pour qu'aucun ne connût le fruit commun à tous. C'était le peuple. Après cette innombrable armée, de tout rang, de tout art, de tout sexe formé, ainsi qu'une saison suit l'autre dans son temps, marchait l'immense sein des vierges. Doux printemps, qu'attendait pour faner ses roses matinales, le souffle empoisonneur des grandes bacchanales. De longs voiles flottants qui traînaient sur leurs pas, ornaient sans les cacher leurs pudiques appâts. Des instruments plus doux qui vibraient en cadence, imprimaient à leurs pieds la grâce d'une danse. La musique réglait leurs génuflexions, leur fil déroulait ses mille inflexions. Tel on voit en automne une immense avenue, de pâles peupliers lancés vers la nue, sous l'aquilon qui passe ensemble s'abaisser, et comme un seul roseau soudain se redresser, tel, en s'écoulant dans la divine enceinte, ces vierges s'inclinaient sous la volonté sainte. Sur les tendres beautés victimes de leur choix, les dieux jettent l'horreur en étendant leurs doigts. Par des mers d'emprunt, devant les dieux conduites, la foule des enfants, hélas, venait ensuite. Misérable troupeau que chaque jour mêlait, que l'on faisait changer de mer et de lait, de peur que, s'attachant ce fils éphémère, la nourrice pour lui ne prit un cœur de mère. Puis l'âge où leurs dents tombent pour repousser, jusqu'à l'âge où, cherchant la mamelle à sucer, suspendus à l'épaule ou sur les bras qu'on tresse, ils n'ont que le sourire ou le cri de détresse, cherchant encore l'aplomb de leurs pieds chancelants, groupe de mollecheurs et de beaux membres blancs, muets devant les dieux, ils passaient sans haleine. Tels que le blanc agneaux à leur première laine, s'enchevêtrant sur l'herbe aux appels du pipeau, se traînent en bêlant derrière le troupeau. Tels venaient les derniers, dans l'humaine revue, ces fruits piqués au cœur de la race déchue, et l'écho stupéfait du morne monument, après eux répétait un long vagissement. Le peuple avait coulé tout entier comme un fleuve. Voilà ce qui restait de cette race neuve, dont le bassin du monde avait été rempli. Voilà ce que de Dieu le criminel oublie, et l'adoration des viles créatures avait fait de la chair tomber en pourriture. Voilà, quand Dieu sondait cet abîme profond, où l'homme était tombé, ce qu'il voyait au fond. Ainsi, de l'océan quand le niveau s'abaisse, dans le cloaque impur que sa retraite laisse, l'œil découvre effrayé, sur le rivage nu, les mystères d'horreur de son lit inconnu. De grands amas de fange et des marais immondes, dont le croupissement a corrompu les ondes, le monstre marin dans la vase échoué, expire, où le reptile au reptile est noué, où, foulant le limon que son museau secoue, l'hippopotame seul exulte dans le bout,
lorsque cette poussière eut tombé sous leurs yeux. Namphède, d'un seul regard, congédia les dieux et rentra pour dormir dans la tour inconnue, comme la foudre rentre et couve dans la nuit.